Aro officer khan koile bi like something jaga jaga te pai sir mati bole bi. Aro jaga jaga te toh brother na, uncle, aunty, kokai na, eneka pai. Toh like etia moikhan office te jaise koile toh sir mati bole olai officer khan te. Aro tahan ghor te jaise koile toh, "Ai, kokai, uncle," na, etu. It depends on the situation. Etu ase. Qualification toh graduate hoina ase, B.Com te. Aro etia private teacher kam kuri ase, as a maths teacher koina na. Toh etu ase. Welcome back to my channel. Aji toh ekta bishi khushi khobor ekta apni khan lote ani di ase. Etu ki ase koise koile toh bishi dur pra ahi kena ase Konyak brothers khan. Mon town pra ahi kena ase. Toh etu khan lote chutu mutu hoile bi introduce kuribo koi kena apni khan lote ani kena ase. Toh firstly, apni khan kut pra ahise aro apni khan la naam aro channel morom pra ekjon pra ekjon introduce kura baji kurise koile toh bhal hobo moi la viewers lote. Okay, so thank you so much, brother. Eneka ami la channel te, eneka ami la channel te moikhan ke platform dia karne bishi thank you so much. Toh moi la naam toh Jonam Konyak ase, aro moi toh Jaboka bosti pra belong kurise. Aro moi la YouTube la channel la naam toh Jonam Naga Vlogs koina ase. Thank you. Hello, moi la naam toh Ngai Ong ase. Aro basti la naam toh Nokrang, aro channel la naam toh Ngai Ong Vlog. Moi la naam toh Karen ase, channel name toh Karen Ken koina thake. Moi toh Mon district te bohi ase. Thank you, brother. Apni khan toh direct Mon pra ahise na kuti pra ahise, ekjon pra eni koi dibi. Moikhan Namsa pra, Namsa koile bi under Mon district ase, Tizit town koina. Toh Tizit town pra moikhan move out kurise 15 July na? 15 July or 14 July? Oh, 13 July. Yeah, 13 July te move out kurise Dimapur te. Toh tate pra Dimapur pra Kohima move out kurise. Aro tate pra Kohima pra Pfutsero, Pfutsero pra Kapamukzu, Kapamukzu pra Phek, Phek pra Meluri, toh Meluri pra etia Kepri te pahunchi na ase. Thank you, brothers. Apni khan yate ki koile ena bhabna nathaka, apni khan Konyak brothers khan ahi kena thaka toh bishi moikhan bi khushi pai ase. Apni khan lote eku dibole bi nai in return. Hoile bi future te ekjon pra ekjon as a content creator, ekjon pra ekjon help kura baji kuri kena jabo. Toh thik hai, toh aro moi la points ekta hudibole thaka toh, any time, first time ami khan meet kuri ase, toh apni pra bi najane moi ke, aro moi pra bi apni khan kineka thaki na jaise najane. Morom pra apni khan bia napaise koile toh, eni apni khan la qualification bi kineka thakise, aro kute purise, kute kineka life tu jai ase. Etu morom pra ekjon pra ekjon pra, ekjon ekjon pra koi dise koile toh bhal qualification. Acha. Toh thik ase, brother pra qualification na hudise toh bishi bhag manu khan toh najani na thake de moi la qualification toh. Toh moi la qualification toh graduate hoina ase, B.Com te. Aro etia private teacher kam kuri ase, as a maths teacher koina na. Toh etu ase. Moi la qualification toh, like, currently toh moi la studies pra break loi ase. Actually, moi BA second semester te thakise. But next month aro moi Assam te join kuribole ase. Nagaland Wangkhao Government College te study kuri ase. Moikhan sob manu YouTube te hoile bi try kuribo koi kena try kuri kena ahi ase. Toh apni khan pra bi ekjon pra ekjon help kura baji kuribi. Qualification nathakile bi eni content tu ki ki anibo pare, etu anibo pare na. Toh apni khan ekjon pra ekjon morom pra koi dibi, aro bi moi ekta hudibole ase. Toh apni khan laga content tu ki laga banai YouTube te? Acha. Moi la content? Hoi, hoi. Apni ekbar bi janise etu gana remix kura tu? Etu nisna ase moi la content tu. Same. Moi bi nai ase, kitiaba tu program khan thakile tate bi jabo, nohole sports, nohole etu interview, vlog, ena bi sob mix up hoise. Okay, moi tu lifestyle vlogging kore, aro professionally tu moto vlogging te bishi interest ase. Aro etu majot te traveling khan bi kuri thake. Aro movie making bi kore, etu tu separate channel ase moi laga. Thik ase, etu bi bishi khushi pa ase. Apni khan pra, apni khan la ki thoughts ase, etu sob clear kuri dise. To, moi la thoughts ekta kile moi tu etia hi junior ase, etia ajikali khuli kena moi YouTube tu hardly monetize kuri kena moi etia hi run kuri ase moi la YouTube journey tu. To moi pra najana la ekta apni khan lote bishi hudibole mon ase, aro moi laga viewers khan pra bi bishi confusion ekta di ase. To apni khan parise koile to etu apni khan ekjon pra clear doubts kuri dibi. Kile koile to moi la viewers khan bishi puzzle hoi kena ase, even moi bi puzzle khai kena ase. To etu ki ase koise koile apni khan parile koi dibi, naparile eku nai de. Hoile bi differentiate between ekta officer ekta ke sir matibo na YouTubers bi dangor hoise koile tu sir matibo paribo. Etu moi la viewers khan pra bishi doubts ase. Kile moi khan content creator khan tu lakh uthile bi sir namatibi ena ki ki ena controversy ulai ase. Etu la ekbar morom pra tinjon majo te ekjon pra doubts tu clear kuri dibi. Acha. Etu tu moi clear kuri dibo. YouTuber khan, YouTuber la tu sir, moi ketia bi namate de. Ketiaba moi brother na, brother eneka mate. Aro officer khan koile bi like something jaga jaga te pai sir mati bole bi. Aro jaga jaga te ro brother na, uncle, aunty, kokai na, eneka pai. To like etia moikhan office te jaise koile ro sir mati bole olai officer khan te. Aro tahan ghor te jaise koile ro, "Ai, kokai, uncle," na, etu. It depends on the situation. Etu ase. Moi la doubts clear tu etu bishi kuribo mon jai kena thakise. Kile koile tu content creator khan bi aji one subscriber hi ase, example. To lakh uthi jaise koile tu etu khan ke tu sir namatibo na ki? Eneka ekta bishi janibole mon jai ena thaka pra hudia la ase. Hoile bi bishi thanks apni aji apni khan tinjon ala profit tu moi la viewers khan bi kiman jon sai ase etu khan bi profit paise. To next point te ahibo, apni khan yate pra ketia move out kuribo aro kuntu jaga te jai kena kineka kuribole ase, etu morom pra ekjon pra hoile bi koi dibi. Okay, moikhan toh kali nisna move out kuribo pare. Kile koile time bi limited ase aro moikhan planning toh Tuensang phale jabole kuri ase. Hoile bi apni khan sob manu jani ase Nagaland te weather condition toh kina ase. Toh ki jane moikhan la Nagaland trip bi fully complete hobo na nai najane. Moikhan la planning toh Tuensang, Noklak, Wokha, Zunheboto etu khan bi visit kuribo la ase, hoile bi Mokokchung etu khan bi ase, toh Mokokchung phale rasta bi biya hoina ase, hoile bi najane kina hoile. Khushi paise, to viewers khan bi kiman jon sai ase, tai khan la nam bi already koi dise, to moi la subscriber khan bi kiman jon sai ase, tai khan ke bi help kuribi, to morom pra apni khan pra lastly kiba ekta moi la viewers khan lote message pohonchai dibo na nai? Acha, to thank you so much once again. Apni la channel te moikhan sob ena ahibole dia karne. Aru hoi, moikhan ete ekta brother la channel te apni khan dikhi pai jabo, brother Chemkha na. To tai tu olop gao bi thik nai hoise. To moikhan tai tu rest loi na ase. To tai la nam bi Chemkha Konyak pabo. To tai ke bi, tai la by chance brother Chemkha la channel para sai ase koile bi brother bi madad kuri dibi. Aru moikhan tinjon la sai ase koile bi madad kuri dibi. Aru bishi thanks janai di ase koina etu janai di ase. Thik hai, to look kuri thakibo, aro bi ini kute kute hoise koile bi ami khan ini content creator khan tu apni khan la jaga te bi ahibo pare, aro moikhan la jaga te bi aro bi repeat bi ahibo pare, etu time te bhal para aro din somoi bhal te ami khan sob manu look kuri thakibo. To sob manu moi la subscriber khan kiman jon sai ase, aji la content tu imani kuribo, bishi lamba hoi jaise koile bi biya ase. To sob kiman jon sai ase, sob manu Isor para bless kuri dibi, imani kuribo. Thank you.